Kuv yog Sydney. Kuv tshooj YouTube no hu ua Meskas True Crime and Mystery Stories. Tshooj channel no kuv tham txog cov neeg neeg Meskas uas tshwm sim muaj tseeb, qhia rau koj paub tias cov neeg neeg no muaj sib tua, muaj dab thiab tej yam txias siab. Yog koj nyiam mloog cov neeg neeg zoo li no, caw koj los peb mloog ua ke. Yog hais tias koj los yog koj tsev neeg tab tom nrhiav yuav life insurance, hu rau Ntxoo Thoj. Nws yog ib tug agent muag insurance los tau 17 lub xyoo, ces nws paub cov product no zoo heev. Nws muaj ntau lub company, cov policy lawv muaj yog term, universal, index, universal life, thiab whole life. Txawm yog koj tus neeg twb muaj mob, xws li ntshav siab ntshav qab zib, mob plawv mob raum, lim ntshav thiab mob stroke los nws tseem muaj cov company txais tib si. Thiab yog koj tus neeg muaj mob es thaj maum yeej tso lus lawm, ces koj rho tau pob nyiaj ntawd coj los mus siv ua ntej. Thiab nws kuj muaj cov paj koj rho coj los mus yuav tsheb mus vacation los yog siv rau koj tsev neeg los tau tib si. Muaj lus nug ces hu rau Ntxoo Thoj, nws tseem yuav pab thiab piav tau ntau tshaj ntawm no rau koj ntxiv. Nws tus xov tooj yog 651-278-0274. Ua tsaug ntau ntau. Caw tag nrho ib tsoom phooj ywg peb mus mloog dab neeg ua ke. Zaj dab neeg hnub no tham txog xwm txheej txaus ntshai tshwm sim rau xyoo 2008 nyob rau lub lav North Carolina. Muaj ib khub niam txiv tseem hluas hluas, hais tias nkawd sib yuav ces nkawd kuj mus nyob ob peb lub zos tom ntej ntawm niam tais thiab yawm txiv. Tab sis mas nkawd kuj yug tau ib tug me nyuam ces tsis muaj leej twg zov li. Nkawd thiaj li los mus xauj tsev nyob ze rau ntawm niam tais thiab yawm txiv lub zos kom ho pab zov me nyuam thiab. Ces nkawd thawj thawj tug me nyuam yog ib tug me nyuam tub. Tom qab ntawd ces txawm muaj ib plab me nyuam dua thiab. Thaum no nkawd thiaj xav hais tias me nyuam coob zuj zus lawm ces cia txhob xauj tsev nyob lawm, nkawd nrhiav lub tsev yuav. Ces nkawd thiaj li nrhiav nrhiav tsev tsis muaj lub zoo li. Muaj ib hnub ntawd ces nkawd thiaj li pom lawv tim ib lub tsev, hais tias kuj nyob tsis deb ntawm niam tais thiab yawm txiv thiab, ces nkawd thiaj xav hais tias txawm yog tias lub tsev yau zog los tsis ua cas. Nkawd thiaj mam los yuav tau lub tsev ntawd ces lawv thiaj li tsiv los nyob. Thaum lub sij hawm lawv tsiv los nyob lub tsev ntawd no ces tus me nyuam tub hlob twb muaj 3 xyoos, ho tus ntxhais tom qab nkawd yug no no ces twb muaj 1 xyoos lawm. Thaum tus poj niam nyuam qhuav muaj ib plab me nyuam xwb ces nkawd yeej nrhiav tsev lawm. Tab sis mas koj yuav nrhiav lub hauv siab ces kuj siv sij hawm ntev kawg nkaus thiab. Thaum no thiaj li muaj ob tug me nyuam lawm mam li nrhiav tau lub tsev. Txawm los mus nyob ces ua li hais yeej muaj ob tug me nyuam tseem yau yau, lawv yeej tsis tau tes mus qhov twg li. Tab sis mas nyob li los haiv neeg Amelikas no no ces lawv kuj nyiam nyiam coj me nyuam mus ua si. Nkawd ob niam txiv thiaj li hais tias twb muaj ob peb lub park nyob ze no ces nkawd yuav coj cov me nyuam mus ncig cov park no seb lawv xis lub twg. Hais tias lawv lub zos ntawd no ces nws kav muaj li plaub tsib lub park. Muaj tej lub ces muaj nrog pas dej, ho muaj tej lub ces muaj chaw ua si xwb. Lawv cov niam txiv tub txawm los mus nyob tau plaub tsib lub hlis, ces lawv mus ua si ncig tag nrho cov park nyob rau lub zos. Nkawd ob niam txiv txawm hais tias txawm yog tias mus rau cov park deb zog los twb tsis xis thiab ob tug me nyuam twb tsis nyiam li lub park uas nyob ze ze lawm, ces cia coj ob tug me nyuam no mus ua si lub park nyob ntawm nkawd qab tsib taug xwb. Ces lub park uas nyob ze ze nkawd ntawd no mas hais tias nws nyob li ib nploj kev xwb. Mus kiag ib nploj ntawd rau nrad ces nyob rau sab kev sab tid, ces muaj ib qho txuas lub park ntawd rau nrad, ho yog ib lub toj ntxas thiab. Tab sis ua li kuv hais tag los hais dua, haiv neeg Amelikas no no mas lawv tsis thwm tej ntawd tseem ceeb li. Txawm yog tias toj ntxas yuav nyob kiag ntawm qab tsib taug xwb los yog lawv nyiam lub tsev lawm xwb ces lawv yeej yuav kiag. Lawv tsis xav tom ntej tom qab ib yam li peb Hmoob li, los yog tias tsis thwm tej ntawd tseem ceeb dab tsi li. Ib vas thiv no mas coj ob tug me nyuam mus ua si rau ntawm lub park peb plaub zaug, rau qhov tias ua li hais ua hauj lwm los ces kuj xav xav kom ob tug me nyuam muaj kev lom zem thiab, thiaj li pheej coj ob tug me nyuam mus ua si rau ntawd. Nyob ze ze xwb ces lawv cov niam txiv tub taug ko taw kiag xwb. Ces nyob li tus me nyuam mos ab mas muab tso lub laub ces laub mus, ho tus me nyuam tub uas muaj 3 xyoos ntawd no ces taug ko taw. Mus ua si txaus li 1 xuab moos los 1 xuab moos tawm tej mas rov qab los tsev. Hais tias muaj ib hnub ntawd ces lawv txawm mus ua si, ua cas nkawd tig ntsia na has tsis pom tus me nyuam tub 3 xyoos lawm. Nkawd txawm mus ncig kiag tag nrho lub viam viam ntawd los tsis pom li. Nkawd thiaj ntsia na has ub ua cas nws twb mus sawv rau nram tus laj kab uas ntsia ntsoov lub toj ntxas lawm. Nws niam thiab nws txiv nkawd txawm hu hu nws mus txog nrad ces nkawd hais rau nws hais tias Me tub, koj los dab tsi ntawm no na, ua cas koj tsis ua ve pem? Nws tsis teb dab tsi, nws cia li hais tias, Mami, kuv xav mus tsev lawm os. Ces nkawd thiaj li hais tias, Au, koj twb ua si txaus lawm los? Yog tias koj ua si zoo siab lawm no ces mus los tau mas. Thaum no mas tus me nyuam yeej tsis luag li lawm, ua li ntsej muag ntshaus ntsho hais rau nkawd hais tias, Kuv xav mus tsev os, kuv tsis xav nyob lawm. No ces nkawd thiaj li mus coj kiag tus me nyuam mos ab, lawv thiaj li taug ko taw rov qab los mus tsev. Hais tias tus me nyuam tub ntawm no no mas nws muaj 3 xyoos tab sis mas nws yog hom me nyuam uas keej keej hais lus kawg, hais tau txhua yam rau nws niam thiab nws txiv. Lawv txawm los mus txog tsev ces txawm los mus ua hmo noj tag, twb muab ob tug me nyuam da dej tib si, ces twb muab nkawd coj mus ua si rau tom nkawd hoob lawm. Nws niam txawm los mus nyob tom hoob nyob no pheej nyeem ib phau ntawv. Ua cas tib pliag ntawd ces tus me nyuam tub cia li qw ib rhe, ho tus me nyuam mos ab ntawd cia li quaj tsis taus li lawm. Nws niam thiaj li khiav mus txog ntua tom txaj ces mus khaws nkaus tus mos ab saum txaj los mus puag hais tias, Koj ua li cas rau me ntxhais, ua cas me ntxhais quaj tag npaum no, thiab ua cas koj ho qw? Tus me nyuam tub hais rau nws niam hais tias, Mami, tsis yog kuv ua rau me ab quaj na. Muaj ib tug txiv neej nws cia li los kiag tim phab ntsa los es me ab pom me ab ntshai xwb. Kuv los kuv twb ntshai thiab kuv thiaj li qw. Nws niam thiaj hais rau nws hais tias, Tsis txhob dag dag na, yuav tsum yog koj ua li cas rau me ab xwb los mas. Peb twb nyob hauv tsev lawm es ib tug txiv neej tseem los tim phab ntsa los li cas na? Puas yog koj ntaus me ab los yog koj muab me ab tom? Nws co co taub hau hais tias nws tsis tau ua li ntawd rau me ab li. Me ab pom tus txiv neej me ab ntshai xwb. No ces nws niam hais rau nws hais tias, Koj pom tus txiv neej nyob rau qhov twg na? Phab ntsa twb zoo li no xwb ne. Ces nws txawm hais rau nws niam hais tias, Mami, kuv tsis tau ua tiag hos. Koj tsis pom tus txiv neej los? Kuv twb pom ne. Nws niam pheej cem nws hais tias kom tsis txhob dag dag. No ces nws cia li ua twj ywm lawm. Txawm muab tus me nyuam mos ab ntawd ntxias ntxias ces tsaug zog lawm. Hais tias leej txiv ntawm no no mas nws khwv khwv kawg nkaus li. Nws ua hauj lwm siv ob tab sis mas nws txoj hauj lwm ntawd ntau ntau kawg nkaus li ces txawm yog tias siv ob twb lawb lawm los nws yeej tsis tau los tsev li. Yuav tsum yog tias hauj lwm tag mas nws thiaj tau los tsev xwb. Ho yog tias hauj lwm tsis tag no ces lawv yeej muab cov neeg ua hauj lwm no tuav kom ua hauj lwm mus txog ntua siv peb mas mam li laib los tsev xwb. Ces txij li thaum tus me nyuam tub hais tias nws pom ib tug txiv neej los tim phab ntsa los es me ab quaj quaj ntawd, nws yeej tsis kam pw tsaug zog nyob rau hmo ntawd. Nws hais tias nws xav tos kom nws tus daddy los tsev tso mas nws mam li tsaug zog. Ces nws niam txawm muab nws cem thiab coj mus qhau pw npaum li cas los tus me nyuam yeej tsis kam tsaug zog li. Nws hais tias nws niam cem cem ces cia nws pw rau ntawm txaj tab sis nws tsis kam qi muag tsaug zog. Nws xav tos nws tus daddy los, nws qhia nws tus daddy tso nws mam li pw tsaug zog. Ib me chim twb dhau kiag 12 moos ib tag hmo lawm, nws txiv mam li los mus txog ntua ces nws hnov nws txiv qhib qhov rooj los tsev. Nws thiaj li sawv tsees ntawm nws hoob txaj khiav mus khawm nws txiv. Nws txiv hais tias, Ua, me tub, cas koj tseem nyob na? Nws niam thiaj mus npau taws hais rau leej txiv hais tias, Tus me nyuam koj ces hmo no kuv yeej hais tsis tau nws li os. Hais kom nws pw tsaug zog los nws yeej hais tias nws xav tos koj los tso mam pw xwb, kuv yeej tsis paub tias yog ua cas rau nws li. Nyob rau thaum ntxov ntawd ces me ab cia li quaj tawv tawv. Kuv mus txog ces nws niam hais tias yog nws pom ib tug txiv neej los tim phab ntsa los, me ab ntshai me ab quaj xwb tab sis yuav tsum yog nws muab me ab ntaus xwb los mas. Me ab mas quaj tuag zias, kuv ntxias ntev kawg mas pw tsaug zog hos. Ces txij li thaum ntawd los ces kuv cia li hais tsis tau nws pw tsaug zog lawm xwb. No ces leej txiv thiaj muab tus me nyuam khawm khawm nqa hlo, hais rau tias, Me tub, yog ua cas? Puas yog koj ntaus me ab? Nws hais tias, Daddy, kuv yeej tsis tau ntaus li os. Kuv twb qhia rau mami hais tias kuv pom ib tug txiv neej los tim phab ntsa los, me ab twb pom thiab me ab thiaj quaj xwb na, kuv twb tsis tau ntaus me ab na. No ces leej txiv thiaj li hais rau nws tus poj niam hais tias, Me koj niam, ua cas koj pheej npau taws tag npaum ntawd rau kuv tus tub na? Koj yeej paub tias ib txwm nws yeej tsis dag wb los sav, thiab nws yeej tsis ntaus nws tus muam ib zaug li na, cas koj lam ua li ko? Ua zoo mloog tus me nyuam hais thiab me. Nws thiaj li muab nws tus me nyuam nqa kiag coj mus pw ces txawm hais rau hais tias txhob ntshai, nws twb los tsev lawm. Tag kis sawv ntxov, leej niam txawm sau tag nrho tus me nyuam mos liab ntawd cov mis coj los mus ntxuav. Ces leej txiv txawm hais rau leej niam hais tias, Me koj niam, koj twb sab sab lawm thiab ces cia kuv khiav mus tom tab laj tso, yuav qhov tshais los rau peb noj xwb. Nws thiaj li hais tias ua li ntawd. Tus me nyuam tub yeej sawv lawm ces nws thiaj hais rau nws txiv hais tias, Daddy, kuv mus thiab. twb khiav mus muab sab khau lawm. Nws thiaj li hais rau tus poj niam hais tias, yog li ntawd no ces me ab tseem tsaug zog tab sis kuv coj me tub nrog kuv mus lawm. Nws nyob hauv tsev ces nws thiaj li muab cov mis ntawd ntxuav tag, txawm muab tso rau ntawm lub pob tawb ces so so tes. Nyuam qhuav los mus txog ntua tom hoob nyob no xwb, ua cas dab tsi phov pig pig pag pag rau tom kitchen tuaj. Nws thiaj li hais tias, npab, twb tsis muaj leej twg nyob hauv tsev lawm es ua cas ho nrov li ntawd ne? Thaum no nws kuj ntshai thiab nws kuj tsis khiav mus saib, nws maj mam ua nce taw mus xwb. Ua cas nws mus xauj lub kitchen, tag nrho cov txee saud, txhua txhua lub qhov rooj mas qhib tag li. Nws thiaj tias, ua cas es zoo nkaus kuv ntxuav mis xwb kuv twb tsis tau ua tshais, kuv twb tsis tau qhib cov tub no los sav, los yog kuv cia li muab qhib tsis nco qab kaw lawm na? Thaum no ces nws cia li rov qab xoom xais nws tus kheej hais tias, nyob tsam yog nws qhib nws tes toob tsis nco qab kaw lawm xwb. Ces nws thiaj mus muab cov tub ntawd rov qab kaw tsuag tsuag rau. Tab sis txawm yog tias nws xav li ntawd rau nws tus kheej, los yog tias kom nws tsis txhob hem nws tus kheej xwb os, nws yeej paub zoo hais tias nws tsis tau qhib cov tub ntawd li, rau qhov tias thaum sawv los mas yeej tsis tau ua tshais noj li, tsuas yog tias los ntxuav kiag tus me nyuam ntawd cov mis xwb. Ces nyob rau hnub ntawd, lawv cov niam txiv tub yeej rov qab nyob ua li qub xwb. Nyob rau hmo ntawd ces nws tus txiv mus ua hauj lwm dua lawm. Nws txawm muab nws tus me nyuam tub ntawd coj mus da dej, ho tus mos ab ces tsaug zog lawm. Nws txawm hais rau nws tus me nyuam hais tias kom nyob twj ywm es nws mus nqa txoj phuam los tso. Nws txawm mus nqa txoj phuam los txog sab nraud ces ua cas hnov tus me nyuam tub hais hais lus, hais nrov nreeg li uas thaum nrog nkawd niam txiv sib tham. Pheej hnov tus me nyuam tub hais tias, kuv tsis xav mus ua si rau thaj chaw ntawd dua lawm na, kuv tus mommy thiab daddy nkawd tsis kam kuv mus. Nws mloog mloog ces ua cas pheej hais li ntawd ne? Nws txawm qw nws tus tub hais tias, me tub, koj pheej nrog leej twg tham na? Nws hais tias, o, kuv nrog kuv tus phooj ywg tham xwb os. Leej niam thiaj li nkag kiag mus rau hoob nab hais tias, o, koj nrog koj cov toy sib tham ua si los? Rau qhov tias thaum peb coj me nyuam mus da dej no mas, peb yeej tso ib dab dej ces muab nws cov toy pov rau hauv thiab. Ces leej niam thiaj xav hais tias nws muab nws cov toy ntawd ua si sib hais lus. Nws hais rau nws niam tias, mommy, tsis yog na, kuv tus phooj ywg nws yog neeg ib yam peb ho, tsis yog kuv cov toy lauj. Leej niam thiaj li hais tias, txhob dag dag li ko mas, koj tus phooj ywg nws yog neeg nyob rau qhov twg na, twb tsis muaj leej twg ne, muaj koj thiab kuv xwb ne. Ntshe koj hais koj cov toy koj paub puas yog? Ces nws pheej cav nws niam tag zog hais tias, nws tus phooj ywg ntawd mas yog neeg tiag tiag ib yam li lawv. No ces nws niam cam cam tsis yeej nws, nws niam kuj xav hais tias, nws me nyuam yaus ces ntshe ua niam tais yawm txiv xwb. Rau qhov cov me nyuam tsis tau txawj plis niab no no mas, tsis hais Hmoob tsis hais Meskas, nws yeej pom pom ub pom no ces nyob li lawv hais neeg Meskas mas lawv tsis xav dab tsi. Lawv hais tias cov me nyuam no nws yeej pom ib co ntsuj plig ces tej zaum ntshe nkawd tus me nyuam pom ntsuj plig es ua phooj ywg nrog cov ntsuj plig ntawd xwb, los yog Meskas hu ua imaginary friend. Nyob rau hmo ntawd leej txiv lawv hauj lwm los ces nws thiaj li qhia rau nws tus txiv hais tias ua cas thaum ntxov ntawd muab tus tub da dej ces ib qho me me teeb meem tshwm sim li ntawd thiab. Leej txiv thiaj li tias tag kis tso mas nrog tus me nyuam sib tham. Nyob li lawv hais neeg Meskas no no mas txawm yog cov me nyuam me me li ntawd los, yog tias muaj tej yam dab tsi lawv muaj kev txhawj xeeb txog no ces lawv hu tus me nyuam los tham. Ces nyob rau yav sawv ntxov ntawd, lawv noj tshais tag, nws txiv txawm hais rau tus tub hais tias mommy thiab daddy xav nrog nws tham. Ces leej txiv thiaj hais rau tus me nyuam tias, nag hmo mommy hais tias koj hais tias muaj ib tug phooj ywg los nrog koj tham no ne puas yog? Nws tias yog kawg mas daddy, nws los nrog kuv tham, nws yog kuv tus phooj ywg os. Thiab qhov ob niam txiv no cia li txhawj xeeb lawm ces hais tias tus me nyuam cia li hais kiag tau ib lub npe rau. Lub npe ntawd no mas nws yog lub npe uas nyob rau txheej nim no lawv tsis tshua siv lawm, ho nyob rau txheej laus puag thaum ub mas lawv nyiam hu lub npe ntawd. No ces nkawd thiaj li xav hais tias tus me nyuam no yeej tsis tau hnov rau lub npe no ib zaug rau qhov lawv twb tsis muaj tej phooj tej ywg tej txheeb tej ze hu lub npe ntawd. Nkawd kuj xav hais tias tej zaum ntshe nws hnov hauv TV los yog ua cas. Ces thaum no leej txiv thiaj li nug nws hais tias, me tub, es leej twg qhia lub npe ntawd rau koj, koj hnov qhov twg los? Puas yog koj saib movie koj hnov lawv hais lub npe ko? Nws hais rau nws txiv hais tias tsis yog ho daddy, kuv tus phooj ywg ntawd yog tus qhia kuv hais tias nws lub npe hu li ntawd no na. Kuv twb tsis tau saib TV pom lub npe ntawd li ho. Thiab nws txawm hais rau nws txiv hais tias kuv tus phooj ywg ntawd ces nws yog neeg li peb lawm. Nws txiv thiaj li npau taws vog hais rau nws hais tias, Me tub, tsum tsis txhob hais tej lus ntawm koj mas. Koj yeej tsis muaj ib tug phooj ywg yog neeg li peb li na. Yog tias koj muaj phooj ywg yog neeg li peb mas koj niam wb yeej pom lawm na. Puas yog koj saib TV pom lub npe ntawd xwb? Thiab puas yog koj ntshaw phooj ywg, koj xav tias koj muaj ib tug phooj ywg lub npe hu li ntawd koj nrog nws ua si xwb? No ces tus me nyuam txawm cam tas zog hais tias, Tsis yog li ntawd. Tus phooj ywg ntawd mas lub npe hu li ntawd thiab nws yeej yog neeg kiag ib yam li lawv li. No ces nws txawm pheej cam pheej cam li ntawd dua thiab. Thaum no leej txiv thiaj li hais rau nws hais tias, Es koj niam wb twb tsis pom koj tus phooj ywg ntawd li ne, koj pheej tias yog neeg li peb, nws nyob rau qhov twg? Tus me nyuam tub txawm tau tes rau tom nws hoob txaj hais tias, Kuv tus phooj ywg ntawd nws twb nrog kuv nyob tom kuv hoob txaj ne. Nkawd tias nyob tam sim no ntag. Nws tias nyob mas nws yeej tseem nyob tom kuv hoob txaj hos. Ces leej niam los npau taws, leej txiv los npau taws. Nkawd txawm hais rau nws hais tias, Yog tias koj tus phooj ywg ntawd nws yog neeg li peb no, sim mus coj kiag nws los soj. No ces tus me nyuam thiaj li mus kiag rau tom txaj. Nkawd tsis raws nws qab mus tab sis mas nkawd nyob tom no mloog, hais tias nws mus tod ces nws txawm hais ib co lus. Tib pliag nws rov qab los txog ntua, los mus noj noj tus ntiv tes hauv qhov ncauj. Nkawd tias, Es koj tus phooj ywg yog neeg li peb no nyob qhov twg? Nws txawm tau tes kiag rau ntawm neb sab hais rau nkawd hais tias, Es kuv tus phooj ywg twb sawv ntawm no ne, ua cas neb pheej tsis pom nws li na? Nws yog tus sawv kiag ntawm kuv ib sab no hos. Nkawd ntsia tsis muaj dab tsi li. Ces tias nkawd tus me nyuam ntawm no no mas, nws yeej paub nws cov ABC thiab, nws paub suav 1 txog 10. Rau qhov tias ua li hais tus me nyuam keej keej ces nws paub paub lus kawg, ces nkawd qhia qhia ntawv rau ces nws yeej paub li ntawd lawm. Tab sis mas nws tsuas paub cov lej 1 txog 10 xwb, nws tsis tau paub cov lej sib ntxiv. Thaum no ces nkawd thiaj hais rau tus me nyuam hais tias, Yog koj tus phooj ywg ntawm ko yog neeg tiag tiag li peb no, sim kom nws qhia rau wb soj, 1 ntxiv 10 muaj puas tsawg? Nkawd txhob txwm sim tus me nyuam li ntawd rau qhov nkawd paub hais tias nws tsis tau paub cov lej sib ntxiv no. Ces thaum no tus me nyuam tsis paub tus number 11 lawm tab sis mas hais tias lawv muaj ib co ntawv nyob rau tim lawv ib lub tub. Cov ntawv lawv muaj ntawd no ces Meskas hu ua encyclopedia. Nkawd muaj phau 1 mus txog ntua rau phau 48. Tus me nyuam ntawd txawm ncaj qha mus rau tim lub tub ces rho kiag phau ntawv uas yog phau number 11 nqa los rau leej txiv, txawm tau tau tes rau tus number ntawd. Thaum no ces ob niam txiv ntsej muag puas tag nrho. Nkawd tias, Ua, nkawd tus me nyuam yeej tsis paub cov lej sib ntxiv no na, ua cas nws lam mus rho kiag tau phau ntawv number 11 los thiab ne? Thaum no ces ob niam txiv tsis paub ua cas li lawm lauj. Nkawd cia li muab nws plhws plhws ces cia li hais tias kom tsum li ntawd tsis ua cas. Hais tias ob niam txiv txawm pib poob siab ces tus poj niam thiaj li hu rau nws cov phooj ywg, txawm tham tias cas nkawd tus me nyuam pheej ua li ntawd txawv txawv. Ces muaj ib tug phooj ywg thiaj li tuaj mus saib nkawd. Tus txiv mus hauj lwm lawm, tus phooj ywg tuaj mus nrog leej niam noj hmo ces ua cas tus me nyuam mas nyob rau tom nws hoob txaj pheej tham lus tas zog li. Tus phooj ywg ntawd txawm mus hais rau tus me nyuam hais tias, Au, koj nrog leej twg tham os? Ces nws yeej hais nrov nreeg hais tias nrog nws tus phooj ywg lub npe hu li ntawd tham. Tus phooj ywg yeej paub hais tias lawv muaj qhua tuaj thiab. Tus poj niam ntawd thiaj tias ua cas es yuav txawv luaj li. Txawm hais rau tus me nyuam hais tias, Au, es koj niam wb twb yuav noj hmo es koj tus phooj ywg puas nrog peb noj hmo thiab na? Tus me nyuam hais tias, Kuv tus phooj ywg tias nws tsis nrog peb noj mov no, nws twb yuav mus tsev. Hais tias thaum no tus me nyuam twb muaj 3 xyoos ntau ces nkawd twb coj mus cuv npe kawm preschool lawm. Tus phooj ywg ntawd thiaj hais rau leej niam hais tias, Es tag kis koj kuj mus rau tom tsev kawm ntawv es koj mus nrog cov nais khu sib tham seb puas yog lawv siv lub npe tod rau tom tsev kawm ntawv. Thaum lawv qhia ntawv ces muaj tej phau ntawv lawv nyeem, nyob tsam lub npe ntawd nyob rau hauv ne. Ces leej niam thiaj tias ua li ntawd, nws twb tsis nco qab ras txog qhov ntawd lawm thiab. Tag kis nws xa tus me nyuam mus kawm ntawv ces nws thiaj li mus nrog tus nais khu sib tham. Txawm hais rau tus nais khu hais tias, Es nyob rau ntu no koj qhia ntawv rau cov me nyuam es nej puas tau mus nyeem txog tej phau ntawv uas muaj lub npe hu li no? Tus nais khu xav xav, tus nais khu tias, Ob, lub npe ntawm koj se kuv tsis tau qhia cov me nyuam thiab peb tsis muaj cov ntawv uas muaj lub npe zoo li ko lauj. Lub npe ko kuv kuj tsis tau hnov los lawm ntev nyiaj ntau xyoo thiab. Puab thaum ub zoo nkaus li kuv yawg lawv txheej mas kuv thiaj li hnov lub npe ko xwb as. Cov ntawv peb nyeem no nws yog cov ntawv tshiab nim no xwb twb tsis muaj lub npe ko ne. Ua cas koj ho nug txog lub npe ko? Ces nws thiaj li hais tias twb yog nyob tom tsev, Nws tus me nyuam pheej tias muaj ib tug phooj ywg lub npe hu li ntawd nrog tus me nyuam tham tham lus. Tus nais khu txawm luag luag ces txawm hais tias, Au, yog li ntawd koj ces ntshe cov niag me nyuam no yuav luag txhua tus yeej hais tias lawv muaj cov phooj ywg uas nrog lawv ua niam tais yawm txiv no ntshe koj tus me nyuam muaj ib tug phooj ywg li ntawd xwb pob. Los yog tus uas kuv twb hais rau nej tias Meskas hu ua imaginary friend. Leej niam thiaj hais rau tus nais khu tias, Yog mas, kuv yeej xav li ntawd thiab, tej zaum ntshe yog nws tus imaginary friend xwb. Rau qhov tias leej niam kuj tsis xav kom cov nais khu xav hais tias lawv tsev neeg txawv txawv thiab no ces nws tsuas teb luag ntxhi li ntawd cia li rov qab los lawm. Hais tias nyob rau ntu ntawd ces thaum tus poj niam nyob rau hauv tsev, nws ntxuav tais diav los yog hais tias ua qauv num tej ntawd no mas pheej tuaj tej nthwv cua txias zias tuaj rau nws. Nws tig loo mus tsis muaj dab tsi. Ho muaj qee zaum ntawd no ces nws ua zaub ua mov, pheej hnov ua dab tsi khuj khuav khuj khuav nram qab tuaj. Nws xav tias ntshe tus me nyuam tub los rau nrad, tig kiag mus tsis muaj leej twg thiab. Ces yeej ua li ntawd ntau zaus, ua rau nws cia li tsis tau luag li lawm. Thaum no nws tsis hais ib los rau nws tus txiv tab sis nws muab xav xav ces nws thiaj hais tias, Ua cas tus me nyuam pheej hais lub npe ntawd tas li thiab nrog ib tug phooj ywg sib tham li ntawd? Ua mus ua tuaj ntu no los nws cia li hnov ub hnov no txawv txawv li ntawd lawm thiab. Nyob tsam tej lus tus me nyuam hais ntawd ho muaj tseeb thiab. Tab sis mas ntau zaus ntawd thaum nws hais ub hais no rau nws tus txiv ces nws tus txiv pheej hais rau nws hais tias, Ab, koj ib leeg nyob tsev xwb ntshe koj xav ub xav no ntau dhau lawm xwb os. Tej no ces tsis muaj dab tsi, txhob xav ub xav no ntau ntau. Koj puas paub hais tias kuv ua hauj lwm ib hnub no tshaj 12 xuab moos na, kuv sab sab kawg nkaus li. Tsuas pom koj hu tuaj rau kuv thiab yws rau kuv tas li hais tias me tub mas niam hais ub hais no, hnov ub hnov no. Yus yog niam los yuav tsum ua siab loj me ntsis me, txhob txob txob kuv li ko no ces ntu ntawd nws hais los tus txiv pheej muab nws yws yws thiab ces nws thiaj li tsis tshua qhia rau tus txiv. Nyob rau ib ntus tom qab no ces hais tias muaj ib hmo ntawd, ua cas nws pheej hnov pov phob tom ob tug me nyuam hoob txaj tuaj. Nws mloog zoo zoo, zoo nkaus li leej twg luag ntoo hauv av thiab nrog rau ib co saw hlau nrov dig dig dawg dawg li ntawd. Thaum no nws ntshai tiag tiag hais tias leej twg los tom ob tug me nyuam hoob. Nws sawv tsees khiav mus txog tod taws teeb kiag. Tus me nyuam mas ab los tsaug tsaug zog ho tus me nyuam tub los tsaug tsaug zog lawm thiab. Nws xam nceg lees tsis muaj dab tsi. Thaum no ces nws ib ce xob vog, nws thiaj khiav rov qab los rau tom txaj no hu kiag mus rau tus txiv hais tias, Me koj txiv, koj cia li los tsev tam sim no kuv ntshai dhau lawm os. Nws tus txiv thiaj hais rau nws hais tias, Muaj dab tsi na? Ua cas ntuj teb tag hmo no koj pheej tsuas pom hu kuv tas li xwb os? Es me tub nkawd ua li cas? Nws tias nkawd tsis ua li cas, nkawd mas tsaug tsaug zog lawm tab sis nws hnov nrov txawv txawv li ntawd. Nws yeej tsis tau luag li kom tus txiv cia li los tsev xwb. Ces nws txawm piav li ntawd rau tus txiv hais tias hnov zoo li leej twg luag ntoo thiab luag saw hlau hauv av. Nws hnov li ntawd mas nws ntshai tshaj plaws li lawm kom cia li los tsev xwb, nyob tsam yog muaj tub sab qhov twg. Tus txiv hais tias, Av, muaj tub sab es koj twb hais tias nrov tom me tub nkawd hoob tuaj ne, muaj tub sab li cas na? Koj twb tias koj mus saib tag tsis muaj dab tsi no ne. Ntu no mas tsuas pom koj hnov ub hnov no tas li xwb. Nyob twj ywm koj tsis paub tias kuv los tsev ces tsis tau nyiaj thiab cov nais lawv chim chim rau kuv hais tias kuv pheej los tsev ntxov tas li no na. No ces nws cia muab niag poj niam khwb lawm. Nyob rau peb hnub tom qab ces hais tias ob tug me nyuam twb tsaug zog lawm. Nyob rau teb chaws Amelikas no no mas yog tias koj muaj cov me nyuam me me li ntawd no ces lawv pheej nyiam tso ib lub koob thaij rau tom tus me nyuam hoob, ces koj nqa raws ib lub rau ntawm tes, koj mus nyob rau qhov twg los koj thiaj li ntsia pom koj ob tug me nyuam tsaug zog, los yog tias nkawd muaj teeb meem dab tsi los koj thiaj pom koj thiaj paub. Nws txawm mus ntxhua khaub ncaws rau hauv qab daus ces nws thiaj li nqa lub ntawd mus rau hauv qab daus nrog nws thiab. Nws txawm thau thau khaub ncaws ces nws tig mus saib hais tias nyob tsam ob tug me nyuam sawv ho tawm mus rau nraum zoov thiab. Nws ntsia kiag nws lub koob thaij na has, ua cas ncho pa dawb paug li koj rau tawm nraum zoov. Nws thiaj tias, Ua, ntsia tsev kub hnyiab los ua cas lauj? Nws khiav mus txog ntua saum ob tug me nyuam hoob, ua cas nkawd tsaug tsaug zog tsis muaj dab tsi li, tsis tsw pa tawm qhov twg tuaj li thiab. Nws thiaj li khiav rov qab mus rau qab daus nqa kiag lub ntawd los saib, ua cas rov qab pom zoo zoo li qub xwb. Thaum no nws yeej ntseeg nws tus kheej lawm, vim tias nws yeej pom tseeb tseeb kawg li. Nws thiaj li hu mus rau tus txiv hais tias teeb meem tshwm sim li ntawd lawm, ntshai dhau lawm, kom tus txiv cia li los tsev xwb. Nws pom cov pa taws li ntawd tiag tiag li, nyob tsam no muaj kev phom sij rau ob tug me nyuam los yog tias lawv cov niam tub thiab. Ces tus txiv thiaj li laib los tsev rau hmo ntawd. Nws txawm los mus kuaj lawv tej qhov hij qhov fab tag los tsis muaj dab tsi li. Nws hais tias, ntshe nyob rau ntu no es koj ua neeg siab me me li ko es koj pheej hem koj tus kheej xwb. Tej hij no los zoo zoo kawg ne, twb tsis muaj dab tsi li ne, tsis muaj dab tsi tsw phem kiag li hos. Paj taw ntawm tej qhov cub no los yeej tsis muaj li, yeej zoo zoo as. Seb puas yog lub koob thaij no tsis tshua zoo lawm xwb, es ntshe koj thiaj pom laim laim koj xav hais tias yog paj taw xwb. Thaum no ces tus poj niam yeej npau taws heev lawm, nws hais tias, thaum twg kuv hais rau koj na koj yeej tsis ntseeg kuv li na. Tam sim no tej zaum zoo li me tub hais lawm os, ntshe muaj niag ntsej muag ntawd. No ces txawm hais kiag lub npe. Thaum no tus txiv thiaj tias, o, es tsam no koj ntseeg me tub lawm thiab los ua cas koj ho mus hais lub npe koj tuaj lawm na? Nws thiaj li hais tias, kuv yeej tsis xav xav ntseeg tej no as, tab sis mas teeb meem tshwm sim rau kuv ntau lawm ne. Yog tshwm sim rau me tub wb xwb es koj thiaj hais ub hais no li ko. Tom ntej no yog tshwm sim rau koj mas koj thiaj ntseeg wb os. Nws hais rau nws tus txiv hais tias, hmo no ces me ab nkawd yuav tsum nrog wb pw na. Yeej tsis tau luag li hos, koj puas paub hais tias cov paj taw ntawd na kuv yeej pom tiag tiag na. Nyob tsam muaj dab tsi ces ho pab tsis tau kuv ob tug me nyuam thiab. Nws cia li mus sau kiag ob tug me nyuam tej pam tej txaj tej chaw los mus pua kiag rau tom nkawd hoob ces muab ob tug me nyuam los mus pw rau tod. Nyob li ntawd tus me nyuam tub ces nrog nkawd pw kiag saum txaj xwb, ho tus me nyuam ntxhais uas mos mos ab ntawd ces txawm muab nws lub txaj laub kiag los pw rau ib sab. Nyob rau hmo ntawd lawv tsaug zog ces hais tias lawv peb leeg mas tau zoo pw kawg. Tab sis tus me nyuam mos ab uas yog tus me nyuam ntxhais ntawd mas quaj ib hmos nkaus tsaug tsis tau zog, zoo li leej twg pheej los thab thiab pheej los zes tas li. Lawv hais neeg Amelikas no no mas peb cov nyob rau teb chaws no peb yeej paub, lawv tej me nyuam mas lawv tsis lam coj los puag pw. Txawm yog tias quaj quaj thiab txob txob los lawv coj los mus ntxias tsaug zog ces lawv rov qab coj mus pw rau nws lub txaj xwb. Ces thaum muab nws pw rau nws lub txaj, nkawd nyuam qhuav los qhau cev kiag xwb mas tus me nyuam twb rov qab quaj dua lawm. Txawm ua li ntawd ib hmos nkaus, yeej tsis tau dab ntub li. Tag kis ces nws thiaj hu mus rau nws niam thiab nws txiv nkawd hais tias, ua cas nyob rau ntu no mas muaj teeb meem txawv txawv li ntawd, nag hmo ces me ab yeej pw tsis taus li lawm. Nws niam thiaj li tuaj mus txog mus saib lawv cov niam txiv tub. Nws niam txawm hais rau nws hais tias, me ntxhais, ntshe kuv tus me ab ua npau suav phem xwb pob los yog ua cas? Nws thiaj hais rau nws niam hais tias, kuv niam, tsis yog. Nag hmo thaum kuv tus me ntxhais quaj mas nws quaj tau ntshai ntshai kawg nkaus li. Yog npau suav phem xwb mas nws tsis quaj zoo li no. Zaum no mas quaj txawv tshaj plaws li na. Nws thiaj li piav tag nrho cov teeb meem rau nws niam mloog. Nws niam hais tias, o, ua cas twb muaj npaum li ko es koj yeej tsis qhia kuv li na? Nws thiaj hais rau nws niam hais tias, rau qhov tias lawv yeej tsis ntseeg txog tej ntawd ces no nws thiaj li tsis xav piav tawm. Tab sis nyob rau nag hmo ces teeb meem tshwm sim txawv txawv thiab nws tus me nyuam quaj quaj ib hmos nkaus, quaj li ntshai ntshai kawg nkaus li ces nws los nyob rau ntu no nws yeej ntshai ntshai kawg li lawm thiab. Nws muab suav ntsoov los ces qhov uas nws ntshai ntshai thiab hnov ub hnov no phov phov, tej thaum tseem muaj cov suab lus ntxhi ntxhi tom txaj tuaj thiab. Nws mus xauj twb tsis muaj dab tsi, nws twb muab ntsuas los mus lawm. Cov teeb meem ntawm no pib kiag thaum lub sij hawm uas nkawd coj ob tug me nyuam no mus ua si tom cov park ces nkawd txawm los mus sib tham hais tias lub park nyob ze ze lawv ntawd xis tshaj lawm los yog tias zoo tshaj lawm. Ob tug me nyuam los tseem yau yau thiab ces coj mus ua si lub ze ze lawv lub tsev xwb. No ces muaj ib hnub ntawd, tus me nyuam tub txawm mus sawv rau nram tus laj kab uas ntsia rau lub toj ntxas uas puab lub park ntawd. Ces txij kiag li hnub lawv los tsev ntawd los, tus me nyuam cia li hais tias muaj tus phooj ywg lub npe hu li ntawd, ces pheej coj txawv txawv li no lawm. Nws twb tsis ntseeg thiab tab sis mas ua cas pheej tshwm sim txawv txawv li no rau nws thiab nws hais npaum li cas los vauv yeej tsis mloog nws hais li, vauv yeej hais tias vauv li vauv khwv khwv kom nws tsis txhob mus hem li ub li no. Nws twb yog niam lawm kom nws tsum zov ob tug me nyuam zoo zoo xwb. Txawm nws hais tias nws hnov nrov li ub li no los vauv kuj hais tias tej niag tsev no ces qub qub lawm es cua hlob ces nrov, los yog tias cov niag qhov hij no ces tsev qub qub lawm ces qhov hij nrov xwb. Vauv tab hais li no rau nws xwb rau qhov tias teeb meem tsis tshwm sim rau vauv. Tiam sis mas nws yeej tsis tau luag li ces nws thiaj muab xav mus xav los, nws thiaj twv tau hais tias tshwm sim thaum lub sij hawm ntawd los mus lawm. Nws niam los kuj tsis pom qab hais li cas rau nws thiab. Nrog li cov niam tub nyob nyob ib chim tav su, nkawd niam tub ua mov noj tag ces nws niam kuj los mus tsev kuj hais rau nws hais tias txhob ntshai, ua lub siab loj thiab. Yog tias muaj dab tsi no los kom rov qab hu mus rau nws niam. Tej hmo yog tias tsis tau luag no los nws niam mam li tuaj pw lawv luag thiab. Ces hais tias nyob rau hmo ntawd, ib tag hmo ces ua cas nws txawm hnov ib co suab me nyuam ntxhais luag luag, luag li uas los lom zem ib pheej luag sib thab. Thaum no mas tsis yog tias luag tom ob tug me nyuam hoob tuaj lawm, luag kiag ntawm nws ko taw txaj tuaj ntag. Nws tsim los ces nws mas ntshai tiag tiag li ib ce txhav tag. Tab sis mas pheej luag pheej luag ces tsis tsum li. Nws thiaj xav hais tias tas tseeb, tej no yeej tsis muaj dab na, ua cas leej twg yuav lam ua npaum li no rau kuv? Nws thiaj li muab nws daim pam tib yuav hlo ces nws sawv tsees los mus taws teeb kiag. Nws ua tus me siab tawv qhawv. Thaum nws ua li ntawd ces ob lub suab luag luag ntawd ntsiag tag nrho tsis muaj dab tsi li lawm. Txawm yog nws hu mus rau nws tus txiv los yeej hais li qub rau nws xwb ces nws tsis thum laj hu li lawm. Ib me chim twb ze li 3 moos kaj ntug, nws tus txiv mam li los hauj lwm los txog ces hais tias qhib plho qhov rooj. Cov niam tub ces twb mus nqa pam coj los pua ntawm hoob nyob ces lawv peb niam tub twb pw rau ntawm hoob nyob lawm. Thaum no tus txiv yeej tsis hais ib lo lus li, nws paub hais tias tej zaum ntshe tus poj niam pom dab tsi los hnov dab tsi tsis tau luag, thiaj li coj tag nrho ob tug me nyuam los pw rau ntawm hoob nyob. Nws txawm los muab nws tus poj niam hnia ib pas ntawm hauv pliaj, ces nws mus hnia nws ob tug me nyuam ib leeg ib pas thiab. Nws mus da dej tag ces nws txawm nquag plias tsis tsaug zog lawm. Nws thiaj li los mus zaum ntawm ib lub rooj nyob rau tom hoob nyob, ntsia nws cov niam tub pw tsaug zog. Nyob li txhia hmo mas los yog tias thaum twg nws tus poj niam tsis tau luag hu tuaj mas nws kuj mus npau taws rau. Tiam sis nyob li hmo no nws los pom lawv cov niam tub, lawv los pw ua ke li ntawd, tus poj niam ho tsis hu tuaj rau nws lawm. Ces thaum no nws thiaj li feel guilty los yog kuj xav tsis tag hais tias ua cas yus poj niam me nyuam twb tsis tau luag tag npaum no, yus ua txiv yus mus hauj lwm yus ho tsis ua zoo hais rau lawv thiab. Es nyob rau zaum no nws tus poj niam cia li tsis hu nws no ces nws cia li hlub hlub lawv cov niam tub tuaj lawm. Nws thiaj los mus zaum ntawd ntsia lawv cov niam tub pw tsaug zog. Tib pliag ntawd ces ua cas nws txawm cia li hnov ib lub suab nrov nrov. Lub suab ntawd no ces nrov li koj ntaus piano, tiam sis tsis yog tias koj ntaus kiag zaj nkauj, nrov li maj mam ntaus ib tug zuj zus, ua nrov tib teeb tib teeb. Thaum no ces nws lub qhov muag rua loj zog. Nws tias, Ua, dab tsi nrov li ntawd ne? 4 moos kaj ntug li no, leej twg tseem ntaus piano thiab? Thaum ntawd ces ho yog nws nab thib ntshai lawm lauj. Nws ntsia nws ob tug me nyuam tsaug tsaug zog thiab nws tus poj niam tsaug tsaug zog ntawm xas loos lawm. Nws thiaj li ntsia kiag mus rau tom qhov hallway uas yuav mus rau tom cov me nyuam hoob txaj. Dub lus xwb tsis muaj dab tsi rau qhov yeej tsis tawv teeb li. Ua cas cia li pom ib qho dab tsi dub lus khiav kiag rau tod, txawm luag ob suab. Lub suab luag no no ces tsis yog neeg laus lub suab, zoo li ib tug me nyuam ntxhais lub suab luag. Thaum no mas nws thiaj ntshai tiag tiag li tab sis nws yog txiv neej ces nws hais tias nws ua siab tawv qhawv. Nws thiaj li sawv kiag mus rau tom txaj, taws teeb xam ncig lees tsis muaj dab tsi li. Thaum no nws thiaj paub tseeb hais tias nws yeej pom ib tug dub lus zoo li ib tug me nyuam ntxhais thiab luag kiag lub suab me nyuam ntxhais ploj ntais rau tom txaj no lawm ntag. Nws yuav tsum mus nrhiav kom tau xwb xwb li. Ho hais tias lub suab piano ces yeej tsis ntsiag li. Nws mus rau tom txaj, ua cas zoo nkaus li nrov tom hoob nyob tuaj. Nws los txog tom hoob nyob no, ho zoo li nrov nraum zoov tuaj lawm. Nws mus xauj xauj qhov rai, tsis muaj dab tsi li. Qhov twg los tsaus nti xwb ces nws tsis tau luag qhib qhov rooj thiab. Nws thiaj li xav hais tias thaum nkawd nyuam qhuav los nyob lub tsev no no mas, ob niam txiv no yeej muaj lub piano qub qub. Tab sis mas vim tias muaj ob tug me nyuam ces khoom ntau ntau lawm ces txawm muab nqa mus pov rau hauv qab daus lawm. Nws thiaj li hais tias mus saib seb ua cas nrov li ntawd. Thaum nws mus txog hauv, ua cas piano tsis nrov lawm, ho nrov li sab saum no tuaj lawm. Nws mus nrhiav tag nrho hauv qab daus tsis muaj dab tsi ces nws thiaj li rov qab nce los txog saum no. Thaum no nws yeej tsis tau luag kiag li lawm ces nws thiaj los mus tsa nws tus poj niam. Nws tseem tsa nws tus poj niam ua nws tus poj niam ceeb nkaus thiab. Ceeb nkaus ces nws txawm ua kiag tus ntiv tes rau ntawm qhov ncauj hais tias, Sh, kom tsis txhob hais lus, mloog twb ywm xwb saib tus poj niam puas hnov dab tsi nrov. Tus poj niam hais tias, Koj hnov dab tsi nrov na? Nws tias, Ua twj ywm mas, mloog zoo zoo. Tus poj niam thiaj sawv tsees los zaum ces mloog zoo zoo nkawd yeej tsis hais ib lo lus li lawm. Thaum no mas tus txiv ntsej muag yeej puas tag li lawm thiab. Tus poj niam thiaj li tias, Ua cas nrov li wb lub piano hauv qab rau tuaj? Tus txiv thiaj li tias, Koj hnov thiab puas yog? Nws tias, Hnov mas. Tus txiv tias, Txawm yog kuv hnov li no tab sis kuv twb nrhiav thoob plaws wb lub tsev no lawm. Mus rau tod ces nrov tom no tuaj, los tom no ces nrov hauv tuaj. Kuv nrhiav thoob plaws lawm kuv thiaj tsa koj tiag. Nkoj niam txiv tseem mloog zoo zoo, ntshai ntshai kawg yeej tsis paub ua li cas li lawm. Zaum rau ntawm xas loos xwb ces tam sim ntawd cia li hnov ib co suab quaj suab qw suab nyiav, tab sis nws nrov li cov suab uas pov pov es koj yeej hnov tsis meej thiab tsis zoo li. Tab sis yeej hnov ua vij vij vaj vaj, tsuas yog tias nrov ploj loog xwb. Ob, thaum no mas ob niam txiv thiaj ntshai tiag tiag li lauj. Tus txiv ces thiaj li ntseeg kiag cov me niam tub lawm. Nkawd txawm sib khawm kiag sawv tsees ces tam sim ntawd cov suab uas quaj thiab nyiav ntawd cia li ntsiag kiag lawm. Zoo nkaus li lawv txhob txwm ua kom nkawd paub thiab nkawd hnov xwb. Thaum nkawd paub thiab nkawd hnov tseeb lawm ces lawv tsum kiag lawm. Thaum no tus txiv thiaj li hais rau tus poj niam hais tias, cia nws mam li xyuas seb yuav nrhiav kev pab lawv cov niam txiv tub li cas, kom txhob nyuaj siab, kom ua twj ywm xwb tsis txhob mus piav rau leej twg lawm thiab. No ces hais tias nyob rau ob peb hnub ntawd, tus txiv txawm yuav xav thiab tawm tswv yim hais tias yuav nrhiav kev pab li cas. Tseem nrhiav tsis tau kev pab ces muaj ib hmo ntawd nws mus ua hauj lwm, nws txawm mus mloog vim thuj nyuj ces txawm hnov lawv qhauj txog txoj kev muaj dab muaj xyw, es yus yuav ua li cas thiaj pab tau yus tsev neeg. Thaum nws hnov li ntawd ces nws thiaj mloog zoo zoo, hais tias muaj ib tug txiv neej kuj yog ib tug saub txawm tuaj mus hais lus ces nws hais tias, tej dab tej xyw ntawm no no mas yog hais tias koj ntshai lawv no ces lawv muaj muaj zog thiab muaj muaj siab ua rau koj. Koj yuav tsum ua siab tawv qhawv tsis ntshai lawv kiag li mas lawv thiaj li ntshai yus. No ces nws txawm hnov tej no tag nws thiaj li los mus ntxhi ntxhi rau nws tus poj niam hais tias nws hnov lawv ib tug saub tuaj mus piav li ntawd. Kom txij no tod ces nkawd ob niam txiv tsis ntshai kiag li. Tus me nyuam mas me me ces nkawd hais tsis tau kom nws ua li ntawd tab sis nyob li ntawd nkawd ob niam txiv ces kom tej no muab tsuj nthi ntawm taw tso. Tus niam los kom ua siab tawv qhawv, tus txiv los kom ua siab tawv qhawv. Yog hais tias koj hnov dab tsi nrov los yog koj xob plaub hau teb no ces koj yuav tsum nthe nqho xwb ntag. Koj yuav tsum ua tawv tawv li no mas cov dab ntawd thiaj ntshai koj. Nkawd niam txiv txawm los mus sib ntxhi tuav tswv yim li ntawd ces hais tias nyob kiag rau ob lub vas thiv ntawd, tus poj niam yeej ua siab tawv qhawv li lawm ntag. Txawm yog tus txiv tsis nyob los nws yeej tsis ntshai li lawm. Nws yuav mus rau hauv qab daus mus ntxhua khaub ncaws lauj, saib xyuas ob tug me nyuam los nws yeej tsis ntshai li lawm ntag, ua siab tawv qhawv. Tiam sis tsuas yog tias lam ua li ntawd xwb, lawv cov niam tub mas yeej pw rau ntawm hoob nyob, cov pam vov pua chaw ces yeej tsis yaws li lawm. Tiam sis mas hauv nws lub siab ces nws hais tias nws mam tawv qhawv. Ua cas txawm dhau kiag mus tau peb lub vas thiv, ntuj teb ntsiag moo to, tsis hnov tus me nyuam tub hais txog tus phooj ywg ntawd lub npe thiab, tsis hnov suab los tsis hnov uas yuav ua rau yus ib ce xob vog li lawm thiab, tej no ploj tag nrho lawm. Ces thaum no nkawd ob niam txiv twb zoo siab hais tias yeej yog li lawv hais lawm, yam dab tsi uas yus ua siab tawv qhawv ces dab ntshai yus. Ces tias tom qab peb vas thiv ntawd muaj ib hmo ces tus poj niam txawm mus rau qab daus mus ntxhua khaub ncaws. Lub cav ntxhua txawm nres ces nws muab thau coj los mus ziab. Thaum nws txawm muab cov khaub ncaws tso hauv lub cav ziab ces ua cas zoo nkaus li leej twg cia li rub nws lub taw ris uas tib rub tib rub li koj nqe dab tsi. Nws tig loo los mus tsis muaj dab tsi, tiam sis nws rov qab hais rau nws tus kheej hais tias ua siab tawv qhawv, tsis ntshai tej no kiag ntag. No ces nws thiaj muab lub cav ziab nyem kiag rau, kiv kiag lawm ces nws thiaj li khaws kiag nws lub pob tawb tab tom yuav los mus rau tim qhov rooj no. Tam sim ntawd xwb ces lub qhov rooj cia li nrov qev no li uas ib tug neeg qhib kiag. Nws thiaj li nres nkaus nws hais tias, twb tsis muaj cua hlob qhov twg na, cas lub qhov rooj no lam ua li ntawd ne? Nws tab tom yuav rhais ruam xwb, leej twg cia li tsawv nkaus nws plab hlaub. Thaum ntawd ces hais tias ua siab tawv qhawv no los ua tsis tau li lawm. Nws cia li quaj los quaj qw los qw khiav los mus saum no lawm. Nws thiaj los mus hu kiag xov tooj rau nws tus txiv ces quaj nrov li nrov hais rau tus txiv hais tias, koj cia li los tsev kiag tam sim no na. Kuv mus ntxhua khaub ncaws hauv qab daus es leej twg cia li rub kiag kuv sab plab hlaub lawm na koj txiv. Tsuag tsuag kuv ntshai dhau lawm os. No ces tus txiv thiaj hais tias, kaw lub qhov rooj qab daus rau na, kuv los tam sim no lawm. No ces tus poj niam mas ntshai tiag tiag li, quaj nrov tsis nrov ua rau ob tug me nyuam mas sawv tag nrho. Tus txiv thiaj li los mus txog ntua tsev ces chim dhau lawm, tsis tsis pom qab yuav ua li cas li. Tsis zoo li ib tug neeg koj yuav mus muab nws ntaus tau los yog yuav muab nws tsim txom tau thiab. Tej no yus yeej tsis pom nws li ces chim npaum li cas los tsis paub ua li cas li lawm ces nws thiaj li mus kiag rau qab daus, mus nthe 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 rau txhua lub cev kaum tsev hais tias, koj tus ntsej muag ntawm koj na, koj tawm tiam sis tawm plaws los soj, tawm plaws los kom kuv pom koj soj. Ua cas koj yuav muaj plhus tag npaum li no, koj yuav los mus ze kuv cov niam tub npaum li no? Muaj plhus dhau lawm, tawm plaws los soj, tawm plaws kiag los nrog kuv sib xub saib. Tab sis nws nthe npaum li cas los ntsiag to tsis muaj dab tsi li lawm thiab thaum ntawd na. Tag kis sawv ntxov tsees xwb ces tus poj niam thiaj hu kiag mus rau nws tus phooj ywg hais tias, cov teeb meem uas Zaum I qhia rau tus phooj ywg ces tshwm sim loj zuj zus tuaj xwb. Saib tus phooj ywg puas muaj tswv yim dab tsi pab lawm no ces tus phooj ywg thiaj li hais tias, nws twb hnov txog hais tias muaj ob viv ncaus, nkawd yog poj saub thiab nkawd txawj txawj pab rau fais no no ces cia mam tiv tauj rau nkawd. Txawm tiv tauj rau ob viv ncaus ntawd ces thiaj li qhia txhua yam rau. Ob viv ncaus ntawd thiaj tias ua li nkawd mam li tuaj mus nrog saib rau. Yeej piav kiag rau ob viv ncaus hais tias qhov tshwm sim tuaj mus ces twb yog mus ua si rau tom lub park tod es lub park tod puab kiag lub toj ntxas ces txawm cia li muaj cov teeb meem no los mus lawm xwb. Ob viv ncaus poj saub no thiaj li tuaj mus txog ces nrog ob niam txiv tham tag, txawm mus soj ntsuam xyuas tag nrho nkawd lub tsev ntawd ces lawv thiaj li los mus tawm tee qhaim zaum saib. Nkawd thiaj li hais rau ob niam txiv no hais tias, Ob, neb lub tsev ntawm no mas muaj ib daim iav loj loj los sav puas yog? Nkawd hais tias muaj kawg nyob rau tom nkawd ob niam txiv hoob txaj. Ces lawv thiaj li mus saib daim iav ntawd, ob tug poj saub thiaj li hais rau nkawd hais tias, Neb daim iav no no ces nws zoo li lub rooj ntug. Iav no mas ntau zaus ntawd los yog tias feem ntau ntawd nws yeej yog iav zoo xwb, tiam sis nyob nyob muaj tej thaum cov ntsuj plig kuj siv cov iav ntawm no ua lub rooj ntug uas lawv mus mus los los thiab. Ces zoo li muaj ib tug ntsuj plig zoo, nws nkag ntawm daim iav no los, tab sis thaum nws los no ces muaj ib co dab phem cia li nkag tau nrog nws los lawm thiab. Lawv thiaj li muaj ib qho kev cai ntxuav daim iav thiab muab daim iav ntawd foob tag. Muaj ib qho kev cai ntxuav nkawd lub tsev thoob plaws tib si. Thaum lawv ua li ntawd tag ces ob viv ncaus ntawd thiaj li hais rau ob niam txiv no hais tias, Yuav tau rov qab mus rau tom lub toj ntxas tod, es txawm yog muaj tej xyu phem xyu tsis zoo los yog tej ntsuj plig no los muab lawv rov qab xa mus rau lawv chaw kom tag. Ces lawv txawm mus ncig rau tom lub toj ntxas tod, lawv mus pom ib daim lag zeb hais tias qub qub kawg nkaus li lawm, thiab nyob rau lub sij hawm no los av yeej qawj tag ces daim lag zeb ntawd yeej qaij tag li lawm. Lawv mus nyeem tau ib lub npe zoo nkaus li lub npe uas nws qhia tias nws lub npe hu li ntawd rau tus me nyuam tub. No ces ob tug poj saub thiaj los mus tshawb fawb ntxiv, thiaj mam muab nthuav tawm hais tias nyob rau puag txheej thaum ub ces lawv koog neighborhood no nws yog ib thaj teb uas lawv ua paj rwb. Tus tswv ntawm thaj teb no no ces nws muaj ib tug tub, lub npe hu kiag li ntawd, uas twb yog tus uas muab faus rau ntawm lub ntxa ntawd ntag, los yog tias tus ntawm daim lag zeb ntawd ntag. Hais tias tus tub ntawd no ces nws tseem hluas hluas, nyuam qhuav muaj ib tug me nyuam xwb. Muaj tsov muaj rog ces nws txawm mus ua tsov ua rog, cia li mus tuag lawm. Ces nws tus me nyuam tub los tab tom muaj 3 xyoos li nkawd tus me nyuam tub thiab. Es ntshe lawv pheej mus ua si rau ntawm lub park los yog hais tias lub vias vias ntawd puab kiag lub toj ntxas ces tej zaum ntshe tus me nyuam tub pheej mus mus ces ntxim ntxim hlub li nws tus me nyuam tub puag thaum ub, es ntshe nws tus ntsuj tus plig pom thiaj li raws lawv tsev neeg qab los mus li ntawd. Tiam sis ua li hais, thaum los mus nkag rau daim iav tawm los mus ces los yog tias hla lub rooj ntug ntawd no ces muaj ib co dab phem ho nkag tau los lawm thiab, thiaj li pheej los hem hem lawv tsev neeg li ntawd. Hais txog ntawm lub suab tus me nyuam ntxhais ntawd no ces tom qab thaum nkawd tshawb fawb tau, lawv thiaj li muaj txoj kev xav los yog xoom xais lawm hais tias nyob rau puag thaum ub uas tus tswv ntawm thaj teb no nws ntiav cov qhev tuaj, los yog Meskas hu ua slaves. Cov qhev thaum ub no mas nws yog khej dub xwb. Lawv muab ntes tuaj ua Meskas qhev rau teb chaws no ces lawv tus tswv ntawm thaj teb no txawm muaj ib co qhev khej dub. Ces hais tias lawv muaj ib tug me nyuam ntxhais tab tom muaj 8 xyoo thiab 9 xyoo ntawd, nws txawm mus ua si ces niam thiab txiv los tseem mus de cov paj rwb ntawd tsis nco qab nrhiav lawm. Ces tos thaum lawv nrhiav lawv tus me nyuam ntxhais ntawd, Nws twb mus poob dej rau nram ib lub pas dej uas nyob kiag rau ntawm thaj chaw ntawd thiab. Ces tus me nyuam ntxhais ntawd los muab faus kiag rau ntawm lub toj ntxas ntawd thiab. Thaum no lawv thiaj ntseeg tau lawm hais tias, vim hais tias nkawd ob tug ntsuj plig pom tus me nyuam tub ntawd ces tej zaum nkawd raws los mus. Ces ob viv ncaus poj saub ntawm no thiaj li ua ib qho kev cai hais rau ob tug ntsuj plig ntawd hais tias, nkawd lub tsev ces yog ntawm thaj chaw ntawd, es txij no mus ces twb xa nkawd rov qab los txog tsev lawm, kom nkawd los nyob txij li nkawd lub vaj loog xwb. Ob viv ncaus poj saub no thiaj hais rau ob niam txiv ntawd hais tias kom txhob ntshai, tej no ces ntsuj plig nws kuj muaj yuam kev tau thiab. Ntsuj plig no mas nws kuj tsis yog tias phem tas tas. Cov phem ntawd no ces yog cov dab ntxwg nyoog uas, los yog tias cov ntsuj plig phem nkag tau nrog lawv los mus xwb. Twb muab xa tag foob tag tib si lawm ces txij no tod yuav tsis muaj dab tsi lawm. Ces hais tias txij kiag li ntawd los lawv lub vaj lub tsev, tsis hais hauv tsev hauv qab daus qab vaj tsib taug, nim zoo nkaus li ib qho dab tsi los yog ib tauv huab uas yawm hlo lawm. Ob niam txiv los thiaj kaj siab ho tus me nyuam los cia li ho tsis tuav txog lub npe ntawd ntxiv li lawm. Ces txij li ntawd los ob niam txiv ntawd thiaj li tsis coj nkawd ob tug me nyuam mus si rau nram lub park nrad lawm, tsis piav tawm rau leej twg nyob tsam luag tej ho cem thiab thuam yus thiab. Tiam sis nkawd xum tsav tsheb es coj nkawd ob tug me nyuam mus si kom deb me ntsis. Nyob rau tom qab no, lawv cov niam txiv tub kuj nyob ntsiag to luag ntxhi tsis muaj dab tsi li lawm thiab. Ces kuv zaj dab neeg hnub no nws tsuas los xaus li no xwb. Nej nco ntsoov hais tias peb mloog ua kev paub kev kawm thiab kev lom zem xwb. Peb mam sib ntsib nyob rau lwm zaj.